Gua dikasih tahu mentah begini lah, segala bawang, cabe. Ah, lu. Makannya bagaimana nih? Kenapa? Ah, lu makan enak begini. Udah mateng lah, gua mentah. Gua bagaimana kurang setianya sih sama lu? Tadi lu kata mentahnya aja. Maksud gua mentahnya duitnya, Samin. Duitnya. Masa lu kasih gua Oh, ini dia nih yang namanya burger batok asli racikan Indonesia. Waduh. Nah, ini dia nih yang gua mau nih. Jika Anda sanggup makan 4 burger, kami kembalikan uang Anda 3 kali lipat. Waduh, kebetulan mantep banget. Bentar lagi perut kenyang dapat duit. Tantangan makan burger botak. Burger botak. Burger batok. Di mana-mana emang batok rata-rata botak. Mbak. Waduh, datang juga. Makasih ya. Ini bisa habis 5 menit. Berarti duitnya dibalikin 3 kali lipat, 3 kali lipat ya. Oh, jadi waktunya cuma 5 menit? Iya, 5 menit. Lah, dipikir mah seharian. Nanti di hitungan pertama itu dari gigi yang pertama ya. Oh, jadi waktunya cuma 5 menit? Iya. 5 menit doang? Iya, 5 menit. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3. Tunggu ya. Waduh, si Salim ada di situ. Si Salim masukkan setan. Masukkan setan. Biar peletongnya dong. Waduh, sejak kapan lu, Lim? Suka bir? Wah, lu diem aja lu kagak ngerti apa-apa. Kok bir ada putih-putihnya begitu sih, Lim? Ini beda. Ini bir peletok, isinya wedang jahe, ada es krim, ada coklatnya nih. Oh, dicampur aduk, Lim ya? Iya. Enak banget tuh, Lim. Ini apa nih? Dagingnya daging sapi pilihan, Ini? enak. Ini daging sapi nih. Isinya tuh ditaburin mayones, ada saus, sayuran. Tuh. Ini daging. Daging. Udah gini giniin, Lim ya? Habisin dah buruan dah. Ah. Buruan habisin. Ah. Buruan, buruan, waktunya tinggal dikit. Cepetan. Lu ngapa? Ah. Tuh, tuh, ini gua pakai waktu gua tuh. Tuh, lu lihat. Lu makan kalau pakai waktu lu. Iya, udah buruan. Dibilangin buruan, waktunya keburu habis. Wah, bener-bener nih, Lim. Ini burger batok. Mantep. Benar, berasa. Makasih, Lim ya. Oh, waktu udah lebih dari 5 menit nih. Lagi kenapa berdua makannya? Kan syaratnya cuma sendiri. Udah berapa, Mbak, waktunya? Waktunya udah lebih dari 5 menit, 8 menit tuh. Gara-gara lu semua nih. Lu kagak tahu, suruh makan, gua makan aja. Ya udah, lu yang bayarin semua dah. Apa? Wah, enak aja lu ya. Lu yang enak, gue yang keblangsak. Ngomong-ngomong jadi berapa duit ini? Semua. Jadi 34.000. 34.000? Waduh. Lim, Lim. Bener-bener lu ya. Wah, lu yang senang, gue yang sengsara tau. Udah buruan bayar. Buruan, buruan lu. Iya. 34.000. Iya. Lu ngapa sih lu? Ngidam apa lu? Lu mau ngajak kemana lagi sih? Nah, lu lihat sendiri dong. Apa tuh? Tahu gimbal Semarang. Nah, gua tahu nih tahu gimbal asalnya dari Jogja. Itu wedus gembel. Sama nih tahu gembel. Ya kalau begitu, mari yuk. Min, Min, Min. Ini Lim, tempat yang gua kasih tahu sama lo. Tahu gimbal Mbak Yuli. Terkenal banget, Lim, dari Semarang. Kalau gua mau pesen tahu gimbal spesial sama es air mata kucing. Terserah lo. Kalau lu? Gue mentahnya aja, ya. Gue kenyang banget. Nggak nyesel nih. Iya, mentahnya boleh kan? Lu mentahnya aja? Bener? Iya. Wow, ini yang namanya tahu gimbal spesial, Bu, ya. Es air mata kucing. Kalau lu kan air mata buaya. Nah, ini spesial, Bu, mentahnya. Men. Gimana sih lu? Masa gue dikasih tahu mentah begini lah, segala bawang, cabe. Lu makannya bagaimana nih? Kenapa? Lu makan enak begini, udah mateng lah, gue mentah. Lu bagaimana kurang setianya sih sama lu? Tadi lu kata mentahnya aja. Maksud gue mentahnya duitnya, Samin. Duitnya. Masa lu kasih gue makan begini mentah? Yang ada gue cacingan. Ngomong mau dari tadi lu, Salim. Lu. Udah makan? Cabenya enak tuh, Lim, pedes tuh. Iya. Garamnya asin tuh. Ini ada yang namanya kol. Nih. Tahu, gua tahu. Nah, ini gimbal ini, Lim, gua baru tahu, Lim. Ini gimbal ini kerupuk di iris-iris. Jadi gimbal. Nah, ini yang namanya lontong. Tuh, kayak gado-gado, Lim, bumbunya, Lim. Nah, ini baru tahunya nih. Nah, ini pakai kacangnya di bumbu kacang. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu gimbal ini begitu sampai di lidah, rasanya benar-benar berasa. Ngomong lu muncrat nih. Lu pedes, Lim. Gua minum dulu ah. Makan dulu yang puas, minum belakangan, makan dulu. Ah, kebiasaan. Pedes banget, Lim, nih. Ya udah buruan. Biar gua ngiler-ngiler. Lagi makan. Makan pala lu. Mentah nih. Aus, Lim. Minum dulu aus nih. Serot. Makanya, Lim, kalau orang itu pandai-pandai bersyukur. Yeah, gua tahu. Kalau kita bersyukur, insya Allah nikmat Allah bakal ditambah. Iya. Yeah. Nah, pandai bersyukur dong kayak gua. Mana bisa bersyukur kayak gua lo. Tahu gimbal ini bener-bener deh. Di samping rasanya juga benar-benar meresap di lidah. Lain depan. Hah? Lim, kenapa tengis lu? Punya gua tukar ya? Wah, bener tega lu emang gua, Lim. Ya, lu makan tuh mentahnya. Lagian gua mesen mentahnya tuh maksud gua duit. Lu kasih gua mentah begini kan lu juga yang makan. Kualat lu. Ada juga lu yang kualat gua. Mentahnya nih, Lim, sama gua lo. Tanggung. Gua cobain juga. Jadi ngiler juga gua. Sekarang gua total dah, gua garam dah. Mantepin. Contohnya, makan lah, makan. Makan ya. Lu gitu aja makan. Top banget. Gua kata juga apa tuh? Gua kata juga apa kan? Makan tuh mentahnya dah. Tinggal dua, Min, biar adil ya enggak? Adil apa sih? Udah terakhir masa buat gua. Ya, lu. Makan aja habisin. Kagak. Jangan pakai keruk begitu, Lim. Ah, lu. Tadi gua udah pasti nikmat ini sih. Iya, bumbunya enak banget. Ah. Udah, Min. Makasih ya. Lu bayar dah. Apa? Lu yang bayar. Lu. Dia berbuat, pasti bisa bertanggung jawab. Iya, udah bayar dah. Lim, Ngapa sih lu? Ini yang namanya warung sate gaul Wawa. Yang alamatnya di Jalan Bintara Raya nomor 56 Bekasi. Sate kelinci. Pesen sate kelinci aja dah, Bang. Bang, pesen sate kelinci, Bang. Mesen lu. Gua pesenin juga. Lu pesen apa? Gua pepes lupis. Pepes lupis. Oke dah. Sate lupis satu. Pepes lupis, kepret lu. Iya, maksudnya sate kelinci, pepes lupis. Nah, itu dia. Jarang banget nih, Lim. Nemuin yang namanya sate kelinci jarang banget, Lim. Ini namanya apa? Sate kelinci. Sate kelinci. Oh, Lim, gua kata juga apa tuh? Lah. Sedap. Kok pepes lupis begini sih modelnya? Pepes lupis ini bumbunya ini, Lim. Tuh, bumbunya sate. Oh, ini yang namanya pepes lupis. Lo kan kesenangan lo nih sate kelinci, lah gua mah pepes lupis. Ya udah. Cobain kalau begitu, saatnya makan. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana? Lim, Hah? Ini sate kelinci, Lim. Gua kata juga apa? Nggak salah dah. Rasanya, benar-benar berasa. Bedanya sama sate-sate yang lain, ayam apa dagingnya gimana? Ini bedanya di sini empuk, agak empuk, kayaknya rasanya agak beda gitu, Lim. Beda ya? Ini sekarang ini murah banget. Satunya 1.000, mesen 3 cuma 3.000. Apalagi ini. Puas nggak? Ya nggak? Masih ada yang di bawah 5.000-an. Satunya 1.000. Seperti biasa nggak bedanya kayak lupis-lupis yang lain. Dia manis, cuma kelapanya ini dia modelnya nggak kelapa yang parutan, tapi kayaknya udah di sangrai duluan ini. Jadi rasanya beda di kelapanya. Gitu. Tapi enak banget. Supaya beda kita ngerasain sama-sama. Sekarang gantian dong. Gua di lupis, lu di sate. Supaya sama-sama. Lu kan lu udah tahu. Gua nggak demen. Kesian gua ngeliatnya. Rasain dong, lu belum ngerasain nih. Boleh dong gua ngerasain lupis. Dulu ya. Lim, kenapa kok gua? Dah, lu ngambil bagaimana sih lu? Kalau ini yang enak nih dicocol, Lim. Dicocol. Dulu. Lim. Habis bibir gua jontarnya. Gua ngerasain. Ternyata serat dagingnya beda banget. Ya kan, gua kata juga apa tuh? Iya. Beda dari daging kambing, beda dari daging ayam. Agak empuk, Lim ya? Kalau dirasa mungkin agak lebih empuk ayam, tapi lebih empuk ini ketimbang daging kambing.